Alors là, qu'est-ce qu'il y a, Jeannot? Dans ce plat, expliquez-nous. Et bien là, j'ai mis les. D'abord, j'ai bien imbibé là avec du sendo. Puis j'ai mis une couche de pommes de terre, une couche d'anguille. Maintenant, je mets une couche de pommes de terre, coupée en tranches. Voilà. C'est une bouillinade pour combien de personnes, là, Jeannot? Normalement, c'est pour 8, 6, 8. 6, 8, combien de kilos d'anguilles? 2 kilos. 2 kilos d'anguilles. Maintenant, ça dépend. 6, 8 avec des femmes. Avec les femmes. S'il n'y a que des hommes. En pommes de terre, combien vous mettez? Oh, à l'hasard. Un peu. À peu près, combien il y en avait de pommes de terre? Oh, je ne sais rien. C'est un peu. Et on verra. Ah, Madame Sancho, Je ne suis pas encore. c'est présenteur, je suis en train de filmer votre mari, là. Ah, d'accord. C'est pour la télévision. Ah oui. Vous pouvez faire 3. Il faudrait faire 3. Ouais. Voilà, maintenant je mets Il remet une couche d'anguille. une autre couche d'anguille. Il faut mettre du piment de Cayenne, Ah, 2 par kilo, normalement. 2 par kilo. Donc là, il y avait... combien de kilos vous avez dit d'anguille? 2 kilos. 2 kilos et quelques. Donc, 2 kilos, bah, 2 kilos. donc 2 piments de Cayenne. En ail, combien vous en avez mis d'ail? Oh là, j'en ai mis une bonne assiette. Une bonne assiette. Ouais, Voilà. deux gousses, 2 gousses. bien grosses. Non, 2 têtes. Ouais. Deux têtes, Deux têtes, pardon. deux pardon. têtes. 2 têtes, La excusez-moi. pomme de terre, il devait y avoir au moins 3 kilos, non, Marie-Louise? Oh oui, bien bon. Bien bon. Après, une nouvelle... Couche Je de sais pas pommes. si- Moi, j'en mettrais encore une. Et le sendou, vous en avez mis combien de sendou? Oh, ça, je à hasard, hein. Vous en mettez sur toute l'ouille. Ah, et vous remettez des petits morceaux comme des ça. petits morceaux de temps en temps. Combien il y a 100 ou 200 grammes, Marie-Louise? Oh, je sais pas, ça c'est. Ça, c'est Il difficile. fait tout au hasard, ouais, mais après... Ouais, il fait au hasard, lui. moi, tu comment vois. voulez-vous que je vende le film, que je fasse des DVD, que je sur Internet? Il faut. Lui, il fait tout au hasard, mais c'est pas comme ça qu'il fait. Bon, Mais elle est bonne, il faut le dire. bon, alors, hein, Attends, elle n'est pas faite encore. voilà. Là, j'ai fini de mettre le sel-d'eau, je mets le dernier piment, Donc 2 piments, un peu de sel de temps en 2 temps. petits... Où c'est que vous avez trouvé ces piments de Cayenne? N'importe où. N'importe où, tu les achètes N'importe où? N'importe où, il y en a. À Carrefour, n'importe où. À Carrefour? Allez, Carrefour. Voilà. allez, encore des patatas. Encore des patates. Et moi, ce que je fais, quand elle est à moitié cuisson, normalement, il faut 20 minutes pour arracher le bouille. Et bien, je mets un verre d'huile. Ah, qu'est-ce que c'est de l'huile... normale. Voyons, montrez-moi, ce verre là, c'est un grand verre. Oui. Un grand verre d'huile normale. D'olive? Arachide. Arachide. Ouais. Tu mets pas de l'olive, hein? Non. Ah bon. L'huile d'arachide. Bon. Allez, encore une patata. Alors, ce qu'il faut, c'est... Bon, maintenant, les patates, j'en mets plus. Maintenant, j'ai fini de mettre toutes les anguilles. Ah, Et il faut que ça soit en haut des pommes de terre. Comme ça, on regarde si la pomme de terre est cuite. Et quand la pomme de terre d'en haut est bien cuite, le reste est cuit. mais normalement c'est 20 minutes pour attraper le bouille. Et après, c'est selon comment ça bout, un quart d'heure. Donc au bout de 20 minutes, vous mettez l'huile. Au bout de 20 minutes, je mets l'huile. Quand elle commence à bouillir, je mets l'huile. D'accord, Et quand je vois que les pommes de terre sont cuites, d'accord. je la sors, 2 minutes, et puis on la verse dans un plat. Mais donc alors 20 minutes, on met l'huile et après on attend que ça bout de nouveau. Oui. Parce Et- que les pommes de terre dans l'eau soient cuites. Hein. Un quart d'heure de plus à peu près. À peu près un quart d'heure, 20 minutes. Tout dépend de... J'ai fini de mettre l'ail. Et une dernière rangée de patatas. Et une dernière rangée de patates. Hein. Allez. Là, il n'y a pas d'eau, il n'y a rien du tout. Hein. Rien. Alors je le mettrai là-bas parce que... Ah, il faudra mettre de l'eau quand même. Oui, mais là-bas. Hein. Parce qu'il faut la porter là-bas. Tu veux Ah. que je mette l'eau ici? Non, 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 non. Tu ne pourras pas la porter. Hein. Et combien vous mettez d'eau là? Eh bien, il faut que l'eau soit à ras de... Bon, je vous filmerai au moment de l'eau. Hein. Au moment de l'eau. Mais il faut que tu... Maintenant, tu vas me la porter là-bas. Et après, je mettrai l'eau là-bas. Voilà. Là, des patates, il en manque. Il en manque un. Ah, Voilà, je vais faire ces 3. bon, faites ces 3 patatas.
Et après, c'est tout. Et après, on la portera là-bas. Merci Jean. Il a fini les patates et il a ajouté une belle pincée de sel sur le dessus. C'est trop, Marie-Louise? À mon avis, oui, mais bon. Bon, oui, mais c'est Jean le chef quand même. Hein. Ah oui, ça c'est vrai. Allez, on va transporter l'ouille près du feu. Merci Jeannot. Tiens, porte le tape. Va les porter. Jeannot, souriez quand même, vous êtes filmé. Non, mais ça va. Non, non, mais c'est vous le cuisinier. Souriez. Souriez Jeannot, regardez, souris Marie. Tant Marie-Louise, de son côté, elle fait du pain aillé, donc du pain qu'elle passe au grille-pain Moulinex. Frotté d'ail. Après, je Et le frotte elle d'ail. frotte avec de l'ail qu'elle va nous montrer. Faites-nous une démonstration Marie-Louise. Voilà. Bon d'abord, elle Oh, lève la ok. peau. Ah, Tout ça lève. là il n'est pas bon. Jeannot est prêt, il m'attend pour aller mettre l'eau dans l'ouille sur le feu. D'habitude, je le fais avant, mais là, il peut. Voilà, elle frotte. Alors le dos, hein? Que le dos, Ah non, Non, Tout. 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 Un morceau d'ail par un morceau d'ail avec la peau. avec la peau. Ah, En chemise, l'ail. En chemise. en chemise. Voilà. Donc vous en faites combien de morceaux à peu près là pour Oh, Voilà. voilà, une assiette. S'il en faut d'autres, j'en ferai d'autres. Une Oui. belle assiette. Bon, merci Marie-Louise. Maintenant je vais suivre Jeannot qui va aller mettre l'eau dans l'ouille. Voilà. Allez-y Jeannot. Bon, Jeannot, je lui aille pas le signe. Parce que... Ah, il se l'aille lui-même. Ouais. Voilà, donc vous mettez à peu près. Que l'eau arrive en haut. Ah, que ça remplisse l'ouille, qu'elle soit grande ou petite. Hein? Eh bien, c'est-à-dire que ça doit arriver à ras de ce qu'il y a. Comme manger. Si vous avez une ouille plus petite, pareil, c'est toujours à Pareil. ras. Hein? Ça ne doit pas Toujours dépasser à que les ras. patates. Non, non, ça ne doit pas dépasser. D'accord. Voilà. À peu près. Mais c'est pas en haut là. Hein? Oh, oui, t'es. Ah, Oui, parce jusqu'aux qu'après, patates. ça- Hein? Oui, Jusqu'aux patates. jusqu'aux patates. Ah, jusqu'aux Et patates. après, il faut d'accord, ajouter c'est tout le clair. truc là. Allez-y, et ça c'est quand? Hein? Ah, l'huile c'est après quand C'est au bout de 20 minutes. Quand l'eau bout, d'accord. Et Bon, ce ça, qu'il y a, c'est que, on le reverra tout à l'heure. oui, pour une bouillinade, ce qu'il y a, c'est surtout que j'emploie, c'est des piquets. Le piquet de vigne. Des piquets de vigne. Il faut que la... Il faut que la... Oui. Attends, oui, il faut. Allez-y, Jeannot, je suis en train de filmer ton père. Il faut que ça bouille toujours au maximum. Au maximum que ça bouille, d'accord. Voilà. Là, je mets des roseaux et des piquets Et des quand piquets. ça sera parti. D'accord. À tout à l'heure, Ah, Jeannot. mais ça remonte. Jeannot, le feu est allumé. Ouais, des problèmes, j'ai le feu trop bas. Je Et comment vous le faites d'habitude? Eh bien, il faudrait que j'ai plus de place pour mettre... Bon, ben on essaiera de trouver des briques là qui vont pour le Non, ce surélever. qu'il faudrait, c'est... Peut-être, c'est ce qu'on essaiera de faire. C'est Seulement si- carrément de pendre l'ouille avec Voilà. une chaîne. Parce que si elle est plus haute, c'est pareil. Bon, je peux vous la mettre plus haute en levant les pieds là. Seulement après, on n'arrive pas à l'attraper. Et non, on n'arrive pas à l'attraper, c'est ça. Il aurait fallu faire le barbecue plus haut. Plus haut. Donc, c'est pas une question de hauteur ni de taille. Hein. Bon. Voilà, donc ça, là, on va attendre que ça boue, hein, c'est ça? Maintenant, là, il faut que ça boue. Bon. À peu près combien de temps? Bon, normalement, quand je vais bien, je mets un quart d'heure, 20 minutes. Bon, dans 20 minutes, quand ça boue, on ajoute le verre d'huile. Hein? Le verre d'huile D'accord. et à la goûter. Et on la goûte. S'il faut ajouter du sel ou... Mais normalement, tu vois, elle est partie, voilà. Le problème, il est là. C'est que maintenant, je ne peux pas mettre un piquet, là, j'ai du mal. En plus, le vent, il vient... Bon. On va essayer de lui mettre là. Voilà. Bon, ça Là, va. surtout, il faut surveiller que le feu qu'il ne s'arrête pas. Hein. D'accord. Autrement, Ouais, elle refoule aussi ce cheminée. Hein. Ça refoule un peu. Hein.
Ouais, mais elle est en avant. Hein. Bon, voilà, donc la comment- bouillinade commence à bouillir, hein, c'est ça, Jeannot? Ouais, maintenant elle commence à bouillir. Regarde, regarde. Comme elle prend le bouille, tu vois. Bon. Alors Ça fait à peu maintenant, près tu 20 laisses. minutes que ça cuit. Bon, maintenant, tu vois, c'est pas important pour le bois, là. Parce que maintenant, comme elle a pris, pourvu qu'il y ait un petit bois qui tienne le... Bon, là, on est emmerdé par le vent, hein. Le vent nous emmerde. Enfin, Oh, ça cuit quand même. oui, il faut que ça cuise, là. Oui. Voilà. Ça cuit. Et l'huile, alors, là, vous la mettez quand? Attends. Il n'y a pas beaucoup de... Ah, ça boule, hein? Voilà, maintenant ça bouge. Ça voit? Ouais. Bon, maintenant j'ajoute l'huile. Donc l'huile, un grand verre d'huile d'arachide, hein? Voilà. Voilà. Là, j'ai mis l'huile. Et là, on attend combien de temps? Oh, maintenant je vais attendre 5 minutes, je vais la goûter. 5 minutes, voir si dès que les patates sont cuites, elle est prête, hein? Oui. C'est ça? Non, maintenant 5 minutes, je vais la goûter Ouais. pour savoir s'il manque un peu de sel ou s'il manque un peu de quelque chose. Parce que vous n'avez pas mis de poivre, vous avez mis que du sel et 2 piments de Cayenne. Des piments de Cayenne et du sel. Et du sel, c'est tout. C'est tout. Voilà. Après que la tramontane n'arrange pas les choses, hein. Non. La bouillinade est terminée. Oui, elle est pas brune. Jimmy, Naëla, La Mariella, forme, oui. René, Marie-Louise, la forme. Jeannot qui est encore dehors, Elle a la forme des yeux de Papy Jeannot. et moi. Non. Et toi, tu filmes? Et moi. Vous pouvez nommer. Voilà, et moi. Et voilà. Et René. Et mamie. Et René. Et Et mamie. René. Ça y est, René, mon ami, elle est prise. Et voilà, on va se régaler. René, tu fais la gueule aussi. Non, mais Ah, moi, quand je même. suis jamais trop. Quand même. Tu as pas de pommes J'ai de remonté terre? le Ça y est, Mais avec un Maintenant, c'est le nettoyage de l'ouille. Donc, il a laissé de l'eau à bouillir dedans. Eh, c'est ça, Jeannot? Ouais, ouais. Et après, tu veux chercher la paraffine? Non, je vais pas porter l'éponge. Hein. Ah non. Je vais faire avec ça. Voilà, il nettoie bien l'ouille avec un chiffon, avec ça dessus sur palais. Après avoir remis un peu d'eau dedans. Tout ça c'est pour pas qu'elle rouille, hein, Jeannot? Oui. Hein. Pas que tu... En tout cas, la bouillinade était délicieuse. Voilà. Et après, de l'huile de paraffine. Et c'est tout, hein? C'est ça. Attends. Voilà, il enduit d'huile de paraffine pour éviter qu'elle rouille. Et là, elle est prête pour la prochaine. Voilà. Vous l'avez faite à l'autre aussi? À la mienne, c'est fait pareil? Ah non. Et pourquoi?
De quoi? L'huile de paraffine, vous en mettez pas la mienne? C'est une cocotte, hein. Ah, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir avec l'ouille. Hein. Ah, d'accord. Et voilà, on ferme jusqu'au prochain coup. Voilà. Alors la prochaine étape, ça sera le nettoyage des anguilles. Bonne journée. Au revoir Jeannot.